Dagitoy kas masasao nga inak iwanwan uni ipaabot kada kayo dagitoy asasao nga kinunana iti Hebreo 3:13 no di ket agibin nalakad kayo iti naldaw ita tapno digitoy masasao itoy nga awan iti tumangken oray hiyasinno kada kayo gapo iti panangalilaw iti basol. So dito kabsat ti adda a pamaneknek ngayon na ibagbaga. So dito kabsat adalin tayo kas kay papanan nigitoy asasao nagturong iti apo so di kita. Iti mabasa iti may kadwa a Pedro 1 iti 20 nga umuna nga amonyo daytoy nga oray hiyasinno apadto iti surat awan iti may dumduma iti panaka ipataros na. So kadigiti kabsat haan kuma amay dumduma itin tayo pinagipataros no di ket alaen tayo kas kadigiti agunguna akay papanan iti linaon iti Biblia. So di kita kabsat iti pamaneknek nga adda nga digitoy nga inna ibagbaga iti panangawat tayo nigitoy asasao. Iti mabasa ti Hebreo 12 iti 4 dakay pay di ka pay nagsagaba agingga iti dara asimarangnet iti basol. Kadigiti kakabsat tinna ibagbaga adara nga inwaris ngagsao gapo kadigitoy abalbalikas. Takinuna na digiti pamaneknek a mabasa iti Matthew 26 iti 28. Tadaytoy isu iti darak iti baro at tulag isu amay buyat gapo kadigiti adu amay paay ti panaka ikat kadigiti basbasol. So diti kakabsat mga mangugas metlaeng iti basol gapo kadigiti kapanpanutan tayo kadigiti intay balbalikas asao. So digiti kabsat iti dara may bagbagana amay buyat gapo iti adda nga gapo sa dingato. So digiti kabsat kas pamaneknek nga dinaon kadigitoy asorsurat nga naggapo iti Dios. Isu ti mang panpaneknek metlaeng kada tayo no kasano iti kinatibkar tayo nga agpamati gapo kadigitoy asasao. So kaditi kabsat ngayon nakipapaabot kadigitoy isutin tayo aramiden kas may tutop iti pamati. Ket agyamanak iti Dios Ama ama nakabalin iti sa amin. Amen.